Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче депутатсем Чӑваш Республикин ҫӗнӗ прокурорӗн кандидатурине ырларӗҫ. Вӑл Рязаньтен килнӗ. Шупашкарта рабочи профессийӗсен Чӑваш Енӗн виҫҫӗмӗш чемпионатӗнче кирпӗч тӑвакансемпе торт пӗҫерекенсен хушшинче хӗрӳ ӑмӑртусем иртрӗҫ. Шупашкарӑн хӑватлӑ арӑсем чи пултаруллӑ та маттур чиперккесене Эх, мӗнле хӗрарӑм конкурсра суйларӗҫ. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 29-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Кун йӗркинче виҫӗ ыйту, анчах чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри пирӗн республика прокурорӗ пулма ҫӗнӗ ҫынна Рязань облаҫӗнче ҫав ӗҫре тӑрӑшакан Сергей Легостаева ҫирӗплетни. Чӑваш Республикин прокурорӗ пулма пирӗн депутатсене пӑхса тухмашкӑн Сергей Легостаев кандидатурине Раҫҫей Федерацийӗн генеральнӑй прокурорӗ Юрий Чайка сӗннӗ. Сергей Легостаев 2007 ҫултанпа Рязань облаҫӗн прокурорӗнче тӑрӑшать, юридици наукисен кандидачӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ юристӗ тата Раҫҫей хисеплӗ прокуратура ӗҫченӗ. Чӑваш депутачӗсем ӑна республика прокурорӗн должноҫне тивӗҫлӗ тесе шутларӗҫ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче парламентарисем ҫавӑн пекех мировой судьясен ҫӗнӗ кандидатурисене тишкерсе ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республикин Адвокат палатин ҫумӗнчи квалификациллӗ комисси членӗсене суйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Шупашкарти хӑш-пӗр автобус маршрут схемисем улшӑнчӗҫ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, саккӑрмӗш, 12-мӗш, 26-мӗш номерлӗ автобуссем урӑх ҫулпа ҫӳреме пуҫларӗҫ. Шупашкар администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен хула автобусӗсем ҫӗнӗ маршрутсемпе ҫула тухрӗҫ. Вӗсем Финн айлӑмӗ, Радужный, Ҫӗнӗ хула, Сад, Алькеш, Кӑкшӑм микрорайонсем тӑрӑх кайӗҫ. Пӗрремӗш номерлӗ автобус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Трактор виҫӗ чарӑнуран Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи университет тӑрӑхне Ленинла Комсомол урамӗ витӗр кайӗ. Унта халӗ Кӑкшӑм микрорайон хӑпартаҫҫӗ. Иккӗмӗш автобус Алькешри Роза Люксембургран Шупашкарӑн тӗп урамӗсем витӗр тухса хула ҫум автовокзалне ҫитиччен кайӗ. Саккӑрмӗш автобус Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи Чернышевский урамӗнчен Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи университета ҫитӗ. Ҫак маршрут Финская долина микрорайонта пурӑнакансене меллӗ пулӗ. Пурте анлӑ усӑ куракан 12-мӗш номерлӗ автобус Садовый пӗчӗк районта Зоя Яковлева, Иван Франко, Аркадий Гайдар урамӗсенче пурӑнакансемшӗн меллӗ пулӗ. Асӑннӑ транспорт Геннадий Айхи чарӑнуран Ҫӗнтерӳ паркне ҫити ҫӳрӗ. 26-мӗш автобус Ҫӗнӗ хула тата Радужный микрорайонсене ҫыхӑнтарӗ. Хула пуҫлӑхӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, маршрутсемпе пассажирсене Чӑваш автотрансӑн хӑтлӑ автобусӗсем илсе ҫӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫанталӑк ҫуркунне енне кайсан ҫул юсамалли тапхӑр пуҫланать. Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул ӗҫченӗсен пуш уйӑхӗнче кӑна 2380 тӑваткал метрлӑх лаптӑка юсамалла пулать. Ирхине тата каҫхине сывлӑш температури улшӑнса тӑнипе асфальт ҫурӑлать, путӑк-шӑтӑк тупӑнать. Ҫулсене йӗркене кӗртме сахал мар вӑй та, укҫа-тенкӗ те кирлӗ. Шупашкарта ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама акционерсен Дорекс обществи пикеннӗ. Кашни кун виҫӗ бригада 170 тӑваткал метрлӑх ҫурӑлнӑ лаптӑксене саплать. Вӗсем ҫак ӗҫре шӗвек асфальт хутӑшӗпе усӑ кураҫҫӗ. Хальлӗхе тӗп хуламӑрта пурӗ 1232 тӑваткал метр лаптӑк сапланӑ. Вӑл шутра сивӗ асфальт, бетон материалпа усӑ курса 584 тӑваткал метр лаптӑк юсанӑ. Шӗвӗ асфальт бетонпа 648 тӑваткал метр. Палӑртса хунӑ ӗҫсене пуш уйӑхӗн юлашки кунӗсенче вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Республика тӗп хулинче рабочи профессийӗсен сумне ҫӗклес тӗллевпе йӗркеленӗ Чӑваш Енӗн чемпионачӗ малалла пырать. Конкурс программипе килӗшӳллӗн ҫамрӑк маҫтӑрсем плитка тата кирпӗч тӗрӗс хурассипе Шупашкарти транспортпа строительство техникумӗнче ӑмӑртаҫҫӗ. Кашни ӗҫ профессийӗнче хӑйӗн уйрӑмлӑхӗсем пур. Каменщиксемпе плитка хуракансен ӗҫӗнче пӗтӗмпех тӗрӗс тума пӗлмелле. 18 ҫултан пуҫласа 21 ҫулчченхи ҫамрӑксен ӑсталӑхне йӑлтах кунта тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Икӗ кунта 20 сехет хушшинче тӑватӑ ҫамрӑкӑн кирпӗч хурса чӳречесем хушшинчи стена валли ҫаврака тата трапециллӗ аркӑллӑ конструкци купаламалла. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫне эпир сакӑр критерипеле хаклатпӑр. Пӗрремӗш критерийӗ – кирпӗч конструкцин тӑршшӗпе сарлакӑшӗсем конкурс ӗҫӗпе пӗрмай пулмалла. Кирпӗч конструкцийӗ ҫине пӑхсан унӑн хитрелӗхне, таса ӗҫленине тата ытти критерисене те хакламалла. Конкурс условийӗсем стройкӑри условийӗсемпе пӗрех. Конкурса хутшӑнакансем керамика кирпӗчпеле, известь растворӗпеле ӗҫлеҫҫӗ. Плиткӑпа ӗҫлекенсен те ӗҫ хӗрӳ пырать. Яшсен чӑваш тӗррине сӑнлакан ӳкерчӗк хумалла. Йывӑрлӑхӗ вара асӑрханса каснинче, мӗншӗн тесен плитка ванма пултарать. Ҫак чемпионатра хутшӑнни ҫамрӑксене малашне паллах питӗ усӑллӑ пулӗ. Ма килӗшет плитка хума. Ку профессипе малалла ӗҫлеме шутлатӑп. Ӗҫлемест пулсассӑн та килте ремонт тума е ҫурт хӑпартмашкӑн отделка тума ҫавах кирлӗ пулать. Ӗҫе хитре туса пырсан ӑста маҫтӑрсем пулса ҫитсе ҫак каччӑсене кирек ӑҫта та хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Ӗҫ профессине вӗренни питӗ усӑллӑ. Вӗренӳ министерстви те техникумсемпе колледжсене тата та нумайрах ача вӗренме каймалли ҫинчен палӑртать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Поварсемпе кондитерсем ӗҫ профессийӗсен чемпионатне виҫӗ ҫул хутшӑнаҫҫӗ, анчах вӗсен хастарлӑхӗпе ӑсталӑхӗнчен тӗлӗнме пулать. Професси йывӑрлӑхӗсемпе хӑйне евӗрлӗхӗсем ҫинчен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак конкурсран пӗлсе килчӗ. Чӑваш Республикинчи ӗҫ профессисен тапхӑрӗнче пилӗк районтан килнӗ апат пӗҫерме пӗлекен ҫамрӑк ӑстасем пухӑннӑ. Виҫӗ кун хушшинче апатланупа коммерци техникумӗнче тӗрлӗ тутӑллӑ шӑршӑ тӑрать. Экспертсем пӗҫернӗ апата тутлӑ пулнисӗр пуҫне ҫиелтен мӗнлерех хитре пулнине, апат-ҫимӗҫе хатӗрлеме технологипе епле усӑ курнине пӑхаҫҫӗ. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ ҫак конкурсра участвовать тунӑшӑн. Эп шутланӑ тӑрӑх пурте кунта хатӗрленсе килнӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсене питӗ лайӑх кӑтартаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ те, эпӗ те питӗ нумай хатӗрленнӗ. Пӗлтӗртенпе рабочи профессисен чемпионатне кондитерсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗлӗнмелле илемлӗ тортсемпе ытти пылак ҫимӗҫ тӑваҫҫӗ. Кун пеккисене лавккасенче курма ҫук. Пуриншӗн те ӑмӑртура ӑнӑҫлӑ хутшӑнни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта вӗсен ӗҫӗ хакланать. Ҫавах чи пӗлтерӗшли вара – ӗҫе чӗререн юратса туни тата ҫынсем вӗсем хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫпе кӑмӑллӑ пулни. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев. Пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче архив ӗҫченӗсен хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫулсерен Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ архив вулавӗсем ирттерет. Кӑҫал конференцие хутшӑнакансем наци библиотекинче тӗл пулчӗҫ. Ҫамрӑксене ламран лама куҫакан историе вӗрентесси, патриотизм, ӑс-тӑн, кӑмӑл-сипет енчен воспитани парасси пӗрремӗш вырӑнта. Ҫак тӗлпулӑва Петр Ермолаев ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл Чӑваш Енри архив ӗҫӗсене йӗркелекенӗсенчен пӗри. Архивсем, музейсем, библиотекӑсем, вӗренӳ заведенийӗсем пурте хӑйсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗрне чӑннипех те ҫамрӑксене ытларах историне вӗренме, хӑйӗн тӑван ҫӗршывне юратма, тӑван ҫӗршыва юратнисӗр пуҫне ҫемьене, яла, пӗчӗк тӑван ҫӗршывне юратма вӗрентесси ҫинчен ыйтусем тӑратаҫҫӗ. Ҫав ыйтусене кулленех пурнӑҫласа пырса ҫакӑн пек мероприятисенче пӑхса тухаҫҫӗ. Хӑйсен опычӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне малашнехи ӗмӗчӗсем, тӗллевсем лартаҫҫӗ. Конференцие документлӑ фильм кӑтартнинчен пуҫларӗҫ. Ӑна чӑвашӑн сумлӑ архивистне халалласа ӳкернӗ. Мероприятире Елчӗк районӗнчен тухнӑ салтак-интернационалистсем ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке презентацийӗ те иртрӗ. Конференцие хутшӑнакансем архив, музей, библиотека ӗҫченӗсем, таврапӗлӳҫӗсем, преподавательсемпе студентсем патриотла воспитание халалланӑ докладсем тухса вуларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Марина Рябцева, Евгений Анисимов. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ тӗлне республикӑра кунсерен тӗрлӗ мероприяти иртет. Чӑваш патшалӑх наци библиотекинче Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗ ӗҫлерӗ. Кунта пулас музыкҫӑсем, профессионаллӑ коллективсем куракансене час-часах савӑнтараҫҫӗ. Уяв программинче Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача-пӑча шкулӗн вӗренекенӗсем хорпа тата пӗччен юрламалли юрӑсем, вокал тата инструментпа каламалли номерсем кӑтартрӗҫ. Тӗпелте хӗрарӑмсен уявӗ тӗлне ӳнер экспозицийӗ хатӗрленӗ. Чӑваш наци библиотекин Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗнче йӗркелесе янӑ ҫемье тӗпелӗ питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унӑн тӗп тӗллевӗ ачасене ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле ҫыхӑнтарасси, пӗрле канма вӗрентесси, классиксен тата ҫӗнӗ кӗнекесем, классиксен пултарулӑхӗпе тата ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллаштарасси. Вулакансене уйрӑмах кӗнеке куравӗ кӑсӑклантарчӗ. Килнисене «Амӑшӗн сӑнарӗ ӳнерҫӗсен куҫӗпе» ятлӑ рубрика питӗ килӗшрӗ. Экспозицире Рафаэлӗн, Леонардо да Винчин, Илья Репинӑн, Валентин Серовӑн, Клод Мане, Анри Матисс произведенийӗсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Нота изданийӗсем, грампластинкӑсем, дисксем, Франц Шубертӑн «Ава Мария», Сергей Рахманиновӑн произведенийӗсем, «Пепкепе классика» ярӑмра Петр Чайковскийӗн ачасен альбомӗ пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Шупашкарти Петӗр Хусанкай керменӗнче «Эх, мӗнле хӗрарӑм» ятпа пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Ӑна хула администрацийӗпе хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Кӑҫал вӑл тӑххӑрмӗш хут иртрӗ. Мероприяти хӗрарӑмӑн обществӑри пӗлтерӗшӗпе ҫемье хаклӑхне ӳстерет. Жюри йышӗнче республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тата организаци ертӳҫисемпе ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Председательне Шупашкар хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова суйларӗҫ. Уява уҫнӑ самантра Леонид Ильич Шупашкарта чи илемлӗ хӗрарӑмсем пурӑннине пӗлтерчӗ. Хулари пӗтӗм арҫын ячӗпе хӗрарӑмсене пурнӑҫӑн нумай тытӑмӗнче лайӑх ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫак ӑшӑ сӑмахсем ҫумне хулари хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Ирина Клементьева та хутшӑнчӗ. Конкурса Шупашкарти чи пултаруллӑ 11 чиперкке килнӗ. Вӗсем вӗренӳ, культура тата производство тытӑмӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Ку маншӑн пӗрремӗш конкурс мар. 2013 ҫулта эпӗ Чӑваш Республикинче чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен конкурсӗнче ҫӗнтерсе Мускава кайма тивӗҫлӗ пултӑм. 2013 ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче эпир Мускавран иккӗмӗш вырӑн илсе килтӗмӗр. Ҫавӑнпа ку маншӑн пӗрремӗш конкурс мар. Ку конкурса эпӗ пӗлтӗр те виҫӗм ҫулта пӑхнӑ. Ҫавӑнпа маншӑн ку тӗлӗнмелле интереслӗ, тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ конкурс. Ҫавӑнпа та хам та кӑҫал хутшӑнас терӗм. Кӑмӑлпа хутшӑнатӑп. Манпа пӗрле ӗҫлеме кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ ушкӑнсем килнӗ. Хамӑр шкулти ачасем те тата агрегат завочӗн клубӗнчи ачасем те. Конкурс ӑнӑҫлӑ пуласса шанас килет. Пултарулӑх конкурсӗсенче хӗрарӑмсем кашни хӑйне евӗрлӗхне кӑтартрӗҫ. Сцена ҫинче анне, мӑшӑр, тус-юлташ, ӗҫтеш тата хӗрача сӑнарӗсенче пулса курчӗҫ. Кашниех пулӑшу ушкӑнӗ илсе пынӑ. Жюри членӗсен пӗтӗмлетӗвӗпе «Эх, мӗнле хӗрарӑм 2015» титула Светлана Григорьева тивӗҫрӗ. Вӑл Шупашкарти агрегат завочӗн керменӗнче художник-постановщикра ӗҫлет. Светлана конкурсра хӑйне хисеплекен амӑшӗпе арӑмӗ пек кӑна мар, ҫирӗп тӗллевлӗ те илемлӗ хӗрарӑм пулнине кӑтартма пултарчӗ. Ытти конкурсанткӑсем те титулсӑр юлмарӗҫ. Пурте дипломпа парнене, конкурс партнерӗсен сертификачӗсене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Яковлев. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.